Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan proses harmonisasi peraturan daerah dengan peraturan perundang-undangan nang dilakukan Kementerian Hukum wan HAM dinilai turut menghambat atau memperlambat proses rancangan wan pembentukan peraturan daerah. Bahkan dari hasil evaluasi pada beberapa raperda, prosesnya berjalan lambat karena harus menunggu proses penjadwalan wan penentuan waktu harmonisasi perda. Proses harmonisasi peraturan daerah dengan peraturan perundang-undangan nang dilakukan Kementerian Hukum wan HAM dinilai turut menghambat atau memperlambat proses rancangan wan pembentukan peraturan daerah. Bahkan dari hasil evaluasi pada beberapa raperda, prosesnya berjalan lambat karena harus menunggu proses penjadwalan wan penentuan waktu harmonisasi perda. Sementara ada beberapa raperda nang ingin diselesaikan secepatnya lantaran merupakan raperda nang sudah diajukan sejak tahun sebelumnya. Demikian dipadahakan Ketua Bapemperda DPRD Banjarmasin Dharma Sri Handayani, wayah ditakuni Prima TV usai rapat evaluasi di ruang Komisi 3, jelang tengah hari Senin 13 Maret 2023. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan memaklumi proses harmonisasi berjalan lambat dikarenakan banyaknya jumlah raperda nang disampaikan oleh pemerintah daerah lainnya. Kami masih menunggu jadwal dari Kementerian Hukum dan HAM dalam acara harmonisasi. Sejak ada acara harmonisasi ini, kita agak apa yo, agak kesulitan mengatur karena kan jadwalnya di sana, jadwal harmonisasi, sedangkan Kementerian Hukum HAM itu kan menunggu juga, menunggu atau menjadwalkan dari 13 kabupaten kota. Dan saya dengar itu ada 26 lembaga yang punya ini. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin berharap proses pembentukan peraturan daerah bisa berjalan lancar wan cepat selesai. Menurut politisi Partai Gerindra ini, harmonisasi sangatlah penting, namun perlu disadari bila kebutuhan daerah dalam mengatur wan menjaga kearifan tetap dapat diakomodir sejalan dengan ketentuan wan peraturan nang berlaku. Ketua-ketua pansus bersama Bapemperda bersama pimpinan DPRD. Mudah-mudahan dengan waktu dekat ini juga bisa terrealisasi. Karena memang seyogyanya sinergi antara pimpinan, anggota, dan juga pimpinan alat kelengkapan itu selalu bisa menjadi salah satu catatan. Namun semua tidak lepas daripada juga kesekretariatan ya, khususnya di bagian perundang-undangan, agar bisa terus mengomunikasikan yang mana dari kawan-kawan Bapemperda dan sekretariat khususnya perundang-undangan itu sudah ada yang namanya menyampaikan lima buah raperda ya ke Kemenkumham untuk dilakukan yang namanya harmonisasi. Itu di tahun 2022 di bulan Desember itu sudah disampaikan lima buah raperda tersebut untuk dilakukan namanya harmonisasi. Mudahan sesegera mungkin juga ini bisa ada jawaban dari Kemenkumham. Memang seyogyanya aturan itu harus selaras dengan di atasnya, aturan di atasnya ya.